Hello, tuni Kuki Channel va jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni a hi lamkai phan nampi ahatsah in, ahilouva ahile asemdoh in ti ho in seiutin, lamkai sen vang, lamkai phalou in vang, anampi kipalna ding jeng abol e ti ahin, lamkai phan nampi hattah in asemdoh thei e ti hi tuni i topic diu ahin, hiche chungchang hin veu hitin, koi chu lamkai pha hija, ahilouva le koi chu lamkai phalou ham, iti lamdol a hiche topic hi tuni a i houlim diu ham, i houlim diu ham ti hi ana veu hitin, tuni a hi i gamsung uva hi boina sangtah tah ahung umdoh in, ahilouva ahile Burma gamsunga i sopi tampi chenna khat jong ahin, hiche Burma gamsung jong hi tua hi nasatah a boi ahin, Manipur gamsung jong boi ahin, aban le Bangladesh gamsung jong boi ahin, Israel gamsung jong boi ahin, aban le Russia le Ukraine kiboina jong hi tuni chan geiya tang nailou ahi. Ahinla anai deu pen a gasei leu hen, Burma gamsung boina hi ipi jeh a boi ham iti ahile, a leader pa kitup lou jeh ahi, alamkai kitup lou jeh ahi, alamkai pau Min Aung Hlaing in military jong, military ho jong hi aman abona control ding, ahilouva ahile tua president, prime minister ti ho jouse jong hi abana, aman abona tuh got jeh a chu agamsung hi boi ahin, sepai in sepai na kitoh ding ahin, civil in civil na kitoh ding ahin, ahinla aman abona akop got jeh a chu tua hi agamsunga vaihom theilouva umlou ahin, Manipur gamsung i vet kit na hile, Biren Singh in ama hi koiman atet lhah louna dinga hi Arambai Tenggol ho hi ahin semdoh a, hita chu galvan ho ahin pe a, nasatah a ahin form ahile, Arambai Tenggol ho lungthim ahung se tan, ahung set phat na chu Robin in thu aseina ho jong chu imu diu ahin, hiche chu Arambai ho kihoulhahna ahi, aning khat na jong hin tahdoh in kati, gave leu chun, hichea Robin in aseina pen hi ipi ham iti ahile, tu le tu a Manipur gamsunga i ngap lel pen u hi koi ham ti ahile, Kukite ahi. Meitei ten angap lel pen u chu Kukite ahi. Thepna lang hihen, chihna lang hihen, ahilouva ahile government service a jong top 10 lah a hi i vet na hile Kukite kitam pen ahi. Hiche a chu Kukite hi angap lel pen u ahin. Kukite hi bol masa u hitin, aban le Pangal bol ding, aban le hita chu Nepali bol ding, aban a achaina khi a hi Milong ho hi bolchah ding agot u ahi. Hiche chu amaho lunggel ahitan, hiche thal ahin choi phat uva chu Biren Singh ahin tep, ahin tep uva ahile, Biren Singh vaihopna ahung kitup jou lou phat na chu Manipur gamsunga tua hi akeh khat jong lhing louva hi thu anei ahin, akeh khat sanga tamjo a hi thu nei talou ahi. A government hi banga fail ta a, ahivanga Indian government in tuni chan geiya mopohna apeh vang hi lungdon umtah ahin, hiche ho hi alangkhat na hi i vet na hile chun Pathen in Kuki chate dinga lampi eihin sempeh a, hiche ho jouse hi Kuki chate dingin eihin gonpeh ahi ti langa hi i kilah uva tua hi genthei i thohna ho, hahsa i sahna ho jouse hi Pathen in i kou ahi ti hi i kihetdoh diu ahi. Ajeh chu Bible in jong asei ahi. Ka gam jotna chu lampi hahsa ahi, akot jong aneuvin, ache jong alhom e, ahinla Satan kot vang chu alen in, alampi jong anom in, ache jong mi tampi aum e, ati ahi. Hiche banga chu tunia hi ka nam mite ho kahin seinom pen chu ahile, hiche i kiboina lah uva hi eihon ipi ham tu le tua i ngaichat pen u hiche chu i focus u angai. Aban le hiche chungchang thu a jong hi achom chom thu kiseina ho, eiho le eiho kikah a kihettona dinga thu kiso ho, la kiso ho hi ipi bola YouTube ma i upload jiu ham hiche ka lungdong ahi. i upload ding ahile, i nampi phatchomna ding ahi, i upload thei a le upload u hitin, khuti louva mi video semsa eima channel a kiloilut gangchel a hung ki upload ji ho vang hi oimona sangtah kapen ahi. Hijeh chun hiche ho hi bolda u hitin, content imu louva ahile bolda rap beh ding hi chu, YouTube chu. Video upload ding nahet lou le upload da jeng tang. Nangma content ahile bou chun ki upload tang. Min WhatsApp ma video ahin share ho ahilou le WhatsApp ma thil kimu ho, Facebook dunga video kimu ho po YouTube ma nahin kipohlut na, na channel a nahin kikoi uva. Hiche jong chu mi khat seh seh hilou, abansana nahin kikoi jiu, hiche vang hi khangtou domdom u te ti chu kigeldoh ji leu chun pha ahi. Tua jong hi Chandel lang gasei le hon, Chandel katin, Tengnoupal langa jong hi Assam Rifle hon pan alauvin, tua hi Kuki Village so, haosa mi 16 toh hin kihouna aneiyuvin, hichea hi security chungchang ho ana seikhom uve ti ahin. Ajeh chu tua gamdang danga hi ivetna hile ti chu, gamdang dang kati chu, eiho kikhenna abung bunga hi gave leu chun, Kanggui lang ahin, Kanggui langa jong hi Assam Sao le VV kikhen ahi. Ahinla, Lamka lang jong ve leu chun Assam Sao le VV kikhen ahi. Ahin Tengnoupal gamsung vang hi koima kikhenna umlou ahi. Hichea hi Assam Sao aum tapoi kiti jongle kijou lou ding ahi. Athunei pen chu hiche volunteer ho ahitauvin. Hijeh a chu hiche chungchanga jong hi ichan ham khat na, Center Force ho toh hin kihetthemna hi ngai ahitan, hijeh a chu amaho hin kihoutohna ana neiyuvin, hiche kikah lah a hi khat le khat ki attack to lou ding ahilou le khat le khat itai kivenbit to ding ti chungchang ho jong hi meeting ana neikhom uve ti ho jong mu ahi. Aban le tua iga sei u Milong ho adehsetna, tu le tua Leilon kho ho toh kiboi ho hi gave leu chun Liangmai ho hi imacha hilou ahi amaho hi. Tunia hi amaho Liangmai ho hi kho ijat ham kisim jongle sim ding jong umlou maithei e, kholhing tahtah jong umlou ahi. Ahinla amaho hin tua hi Naga minpu a hi hichea Naga a kiloikhom ho jouse tepdoh ding ati ahin. Ahinla Naga tahtah, Nagaland a um ho hin tua Manipur gamsunga Naga kahi kiti ho hi, kacha Naga nahiuve, keihon nangho kahepha pouve atipeh u ahi. Hijeh a chu ahithei ahile tua hi ilamkai hon vai ahopna ho, CoTU in jong vai ahopna ho hi ngailhau hitin, amahon jong eiho dinga thilpha agon jing u ahin, hijeh a chu eima mimal ahilouva ahile mi khat mimal lunggel a hi inopnop uva social media iham lou diu hi eiho dinga damtheina ahi. Amaho toh kiboina hi ahithei chana ignore ibol diu ahi. Hiche hi CoTU hon jong aseiuvin, gam kho khat le kho khat kiboina ahi bouvin, hichea hi nampi panna ding jong umlou ahi. Eihon jong hi nge tulaitah chu sentiment san laitah ahi nai. Ahinla dondau te, hiche Leilon ho khutna koi u hite, amahon kiseilhah nauvinte, ahiloule agamsunga vaipo CoTU ho aume, CoTU hon hiche chungchang hin kiseitoh nauvinte, ilamkai ho ngansei utin, eima mimal a mi jahda ding video hihen ahiloule, athuchang hijongle jihdau hitin, muntina hi thethang da leu hen, eiho dinga thilpha ahi. Hichea jong gave leu chun Kuki Inpi ahin, ahilouva ahile, Kangchup Area Protection and Development Committee hon jong thusoh ahin bol uvin, amahon mipi tepna le hetthemna dinga ahin hetsahna ho hi gave leu chun hichea jong hi lunghanna di thil tamtah um jongle, ikitem uva, ithoh tuntun diuvin tepna ahung kinei ti ahi. Hitia hi inam lamkai khat in mipi ho hetsahna ihin bol uva ahile, ipi bola lamkai ho i oimo jiuva, eihon inopnop iga kisei jiu ham, hiche ho ibol lou diu ahi. Ilamkai in kitem ding ahi tile kitem ding ji. Ilamkai in bol ding ahi tile bol ding. Tua jong hi hiche langa Development Committee hon aseinau jong hi Kangchup Area a Protection and Development Committee hon aseinauva jong hi veleu chun, amahon jong Kuki Inpi South West Sadar Hills Unit in asei ho hi ipom diu, hiche ho hi ijui diu ahi. Hiche ho hi ijui uva ahile, mi noiya kigol a chu kineo deh lou ahi, kihatmo deh lou ahi. Igamsung u ahi thotho ahi, phat khat le Kukiland ihin mu teng ule, amaho igamsung a cheng diu ahin, inop u le tax ithum u jongle, ipeh lou uva ahile, ipeh chavai thei uve, inop nop ilo thei uve. Ahinla hiche lolhinna dinga chu, tua ithoh tuntun u angai, ti hi chu hichea hi gave leu chun. Ithoh tuntun diuvin, tepna ahung kinei tia, ilamkai hovin ahin sei ho hi. Ithoh diu ahi, ithoh diu, ithoh jou uva ahile lolhinna imu diu ahi. Ahinla, itiham khat a hiche pom louva, alang alanga gal ihin nei uva ahile chun eiho dinga hi lhahsamna khat hung hithei ahi. Hijeh a chu ilamkai ho thusei hi ngai u hitin, pom u hite ti chu iga sei u ahin, a documents mong mong jong hi ivetna ahile mi tampin thudih lou lou a ana sei uvin, amasa a jong kana sei tan, hiche gam hi leilon ho gam ahin, ahinla hiche te hin documents akisem thu uva, ahilou vai le keiho gam ahi tia hi eng chu achu ahin, gal kiboi masanga pat a ana kiboi jing uva, khat le khat hi ana kijep to jing u ahin. Hiche laiya chu koimachan imacha asah lou ahi. Akho teni kihouto jiuva, chamna asem jiuva, eiho gamsung ahopa lou uva ahile lamdang jong anei dih lou ahi. Hijeh a chu hung kicham jiu ahin, ahinla tu chunga hi inam, igampi, inam sung ahung boi tah jeh a chu amaho hin nam Naga min pha a ho ahin bol got u ahin, ahinla koima hi hichea jong hi nom lou ahi, Milong koi koi ham ho jong hi nom lou ahi, amaho hi mi lungthim se ahiuvin. Hijeh a chu hiche tobang document jih tho ho pou mangcha a hi ihin kal u ahin, ahinla eihon documents kicheh tah masang laiya pat a ana kineisa ahi jeh a chu hichea hi center a lhut hen, state a lhut hen, hoilai a international a lhut nu jongle, eijona diu hi um dih lou ahin, hijeh a chu lungmong tah a i um diu, amahon thilse itobanga gel jongle phat khat le ka insunga nahung chen thotho ding ti chu ka in hona nahung chen thotho ding ahin, hiche teng le chun ka nop nop ka bol ding ahi ti pa joh hi i lungthim a i kigel uva, pan nasatah a i lah uva, i thalngatna hi i hei koi lou hel diuvin ka nam mite ho kahin temin, leader kahi tia ngol thethu a, muntina mi kihouna jouse a gache a, mi gatil selele chu koi ham tile hiche pa hi Asang kiti pa hi i hetsoh kei diu ahin. Koi jat mi ham ti jong hi i hetsoh kei u ahin. Hiche pa hin muntina hi Kuki chate dinga hi thang akam jing ahi. Ahinla tuni chan geiya hi nahsah mo, nahsah lou tah i nei jeh uva hi, ama jong hi thangtom mama nante hijongle Kuki chaten hiche ho hi lamkai pha, lamkai dih akiti poi. Tunia ama houlimna ho, janhi a houlimna ho hichea athuseina ho jong chu gave leu chun, keiho agam nei kahiuvin, agam neilouvin, agam, keiho gam ahi ati ahile, iti hithei ding ham ti. Thil hi thu isei ding ahile, athuchen pa hi het masang a thu isei ahile, min, hei, hiche pa ho apilna e ti ahin. Ahinla, thu hechen lou hila, thu amo seisei, nungteng le a-ohna thei jong ahin, hiche ho jouse jong hi record na kikoi ahin. Itiham khat a ama chunga hi action kilah ding ati teng jongle, hiche ho jouse jong hung kipodoh ding ahi nai, ahinla tunia vang hi ka nam mite ho kahin tep nom chu, muntina hiche thu bou hi isei uvin. Hiche hi seidau hitin, ahithei ahile, i nam lamkai ho joh hi, hiche chungchang a hi i ngansi diu ahi. Chule Leilon Khunou Village Authority hon jong clarification ahin bolsau ahin. Hichea in mun hin tah ding te jong hi avel avel a kiseipeh a, hiche lai hi keiho gam ahin, ahithei ahile bol hih uvin, boina hung soh inte tia hi avel avel a ana seisau ahin, ahinla ana ngailou jeh uva chu tua hi hung sohdoh ahin. Itiham khat a hiche chungchang a hi aboi ahile, hi eiho lang hatjohna ding documents ijakai um soh kei, kitup chan a um ahi bouve. Lunggimna ding imacha umpoi. Mi toh te dinga jong lhomcha ahiuvin, in lhomcha ahiuvin, bol ding kiti ahi jongle, kibol chai ding ahin, ahinla amahon, tua hi ni 15 leilon ho joh hi warning ahin bol kit uvin jachat um lheh jengin, ipi ahin bol diu ham vang akihepoi ahinla, hin bol popo leu hiche tengle chun, song chu song hin tin, lei chu lei a hung kikhen ding ahi ti chu, kinem le lou tah a ipan diu ahin tuhin, hichea Licypriya ihet diu ahin, hiche Meitei nu, child activist atiu ham, hiche nu chungchang neocha gasei leu hen. Apa hi jail ijat vei ham khat alut nunga jong hi tua hi achanu mangcha a ji anei a, cha ahin nei a, achanu hi akenga mangcha a tile hen image a mangcha a, achanu lim mangcha a hi tua hi thil jat jat ahin bol ho jouse hi tuni a hi Meitei ho jong alungkim tapouve ti ahi. Hiche hi eihon ihung kiboi til uva patna nasatah in asei u ahitai. Hiche chapang chavei hin, hitia hi mi apei chavei ti hi nasatah in aseisa u ahin, ahinla amaho hin ana pom pouvin, Arambai ho toh akithouvin, nasatah a supply abol uvin, min crore 2 ahin pehna a hi, crore 1 tobang hi ana mangcha in, hitia chu kithopina ahin peh ji a, crore 1 chu amaho inkon aneh mang jiu ahin. Apa mong mong jong hi a history hi hoitah a ana ngai uvin la, ana ve leu chun, ana Google ho a jong namu diu ahin, research ho a ana ve leu, research bol uvin lang hoitah a, ama chungchang a case ho hi study ana bol leu chun nahet diu ahin, itobanga mi pha ham, itobang mi ham ti hi nahet diu ahin. Ama hi iga het thei diuvin abailam pen a, achomlam thei pen a gasei leu hen. Hiche Licypriya pa hi mi phalou, mi jou, mi nal ahilouva ahile, mi jou lhep thi mama khat ahin. International a jong UN activist khat kahi ti ahi, Manipur a minister ho chan geiya jong hi sum ana nehdoh ahin. Ahinla hichea hi ahung kipeikhel phatna chu ama min hi koiman atahsan joulou phatna, ji anei a, cha anei a, acha ahung letna hi, acha jong hi mat phat, mat thei hi nailou ahi, amat phat hi nailou ahi. Ahinla ama hin achanu mina hi account ahon a, X hihen, ahilouleh WhatsApp hihen, Facebook hihen, ipi hijongle achanu min mangcha a hi account ahon a, hichea kona hi ichan ham khat na hi ama thilbol ho chu asutjom kit ahin ti chu ama khanglai a ana bol theilou ho chu tua hi ahin sutjom kit na, international a jong hi min mat dinga, tha dinga ahol lai tah ahi ti ho jong hi mu ahin. Hichea hi gave leu hen, tunaicha a thilsoh khat gasei leu hen. Hichea pa hi mistri ahin, mistri lah a jong chu ahet khat ahin, alamkai pau ahin. Ama hin, tua pa chun, Licypriya pa chun, ikhat na hi Facebook ho a hi ana kicontact uva, ahilouva ahile phone ho a kicontact uva, ka video nei promote peh ding hiti kha titi ho asei uva, ana kihoumat uva, abailam thei pen a hin sei diu ahi, achomlam thei pen a navet nom uva ahile, hiche RK Production kiti hiche channel a jong khu akoi u ahi. Hichea kona jong khu Meitei pau he ho chun ivet thei u ahin. Ama hi head mistri ahin, ama natohna a hi Licypriya te in hi sah dinga ahung kihoulha tauvin, ahung kihoulha phat uva chu asum pelouva hi, hiche holoi hi sum hoitah a ahin pehlou phat na hi amaho thase uva na atoh lou u. Aban le aman anoiya tong ho henga hi hoitah a ana sei ahi jeh a chu, anoiya tong ho jong hi mi genthei relief camp a um ngen ahi jeh uva chu, achanu Bilba, Sana Bilba hi alahdoh a, hiche chu agatundoh a, agajohdoh a ti taute, ajohdoh uva, hiche sum ho a chu hichea ama noiya natong ho chu, sum ana pe a, ama hin neh ding neilouva hita chu ana khosa ahin, ahinla tua pa chun ipi asei tauvam tile hiche pa chate ho hin, head mistri pa hin ka lakh 3 ane jouvin. Hiche ka lakh 3, lakh 3 kapeh jouva hi ageina lang akihe tapoi. Hijeh a chu hiche pa hi ginchat thei ahipoi, ahilou ahile hiche lai gasim leu chun nanghon nahet chen mai thei uve. Hiche pa hi mi phalou ahi ti langa hi ahin sei phat na hi, ama hi relief camp a kona jong potdoh theilou hel a um ahitan. Hiche apotdoh theilou phat na chu RK Production ho hi gache uva, hiche pa interview abol u ahin, hiche interview agabol ban uva jong hi masang laiya journalist ho jong ana houpi uvin, hiche uva chu hiche pacha ho kipeina hi abona ahin khedoh u ahin, hiche ho ivetna hile, tua hi Meitei sunga hiche tobang lunggel phalou tahtah lah a hi eiho jong kum ijat ham khat ina chen u ahin, hiche ina chen nauva hi eihon jong ilungthim uva hi Meitei lungthim ijat ham khat ikicopy ahitan, hijeh a chu ahithei ahile hiche ho idalhau tin, ei le ei kikah a hi politics bol dau hitin, inam igam kongtolna a hi sum le pai toh kongtol pou te ti hi kanam lamkai ho kahin tep nom ahin, hijeh a chu tunia hiche topic ihin koi u ahin, lamkai phan nampi hattah in asemdoh thei e ti hi, hattah, nampi hattah asemdoh thei ahi. Ahinla lamkai ahung kitup lou va ahile, gamsung boina aumin, tua jong hi Manipur kiti pen chu keh ni kiso dinga um ahitan, Kangleipak ahin, Kukiland ahin, ni a kiso dinga hi um ahitai. Hiche hi ipi jeh ham tile alamkai pa phatlou jeh ahi. Masanga Chief Minister ijat ham khat ana um uvin, ahinla amahon amaho personal thingnoi akisem pouvin, hijeh a chu imacha boina, sih neina lang neina umlouva vai ana hop jeh uva chu kitoh tah a ana kicheng khom a, tuni chan gei a, 2022 chan gei chu kicheng khom ahin. Ahinla tua hi Biren Singh in go to hill tia thinglhanga ahung kal le eiho nei le gou ho ahung ochat phat na, avaihom dan hung dih talou, alunggel ahung dih lou, alamkai dan chu ahung dih lou phat na chu tunia hi agamsung keh ni kiso go ahi ti hi ihet them diu katahsan in, hijeh a chu eiho Kuki nam sunga jong hi lamkai hon ahithei ahile, hiche boina ho tu le tu a inam gal hi advantage la a sum mu theina ding ahilou le eima phatchomna ding ngaitona a hi natong pou te ti hi kanam lamkai ho kahin tep nom ahin, amasa a kana seina lamlen a tax lah ho hi ngau hite tia kana sei jong chu mi tampin iphatsah uvin. Mi khenkhat chun, nangho duty hin pouvin lang, hiche teng le chun tax dong louvin um uvin ti langa jong hi aham loi jong um uvin. Ahinla hiche va kisei pen hi ahile, passenger a lhai ho chu akhoh poi, amaho jong sum dong ahiuvin, amaho chun cheng 10 amu nauva chu cheng 2 apehdoh uva hijongle cheng 8 um nalai, cheng 8 lah a chu athao thunna cheng 3 ti jongle chun cheng 5 anei kit, cheng 5 chu tong thei nalai ahin. Ahinla mi khenkhat ama private na hung ho chu tua hi Lamka a patna Kanggui hung pha a, Kanggui a kona Lamka hung nung phah na dinga hi mohseh a 1200 kichai jing ahin. Hiche 1200 chu imalou thei a, lampi a iselhah le kichai jing ahin. Hijeh a chu hiche ithao man sanga jong hung tam jo jing ji sum kiseng ahi jeh a chu ahithei ahile inam sung u isemtup diu ahi. Tua Meitei ho banga lunggel phalou tahtah inei lou diu, ei phatchomna ding le eima personal a dinga nopna ding ngaitona a chu inampi sung uva hi kongtol pou te ti hi kasei nom ahin, ahi ding bang tah chu bol u hitin, inam sung uva hi ahithei chana tunia hi ilamkai ho hin vai ihop them louva, foundation hi isem thah louva ahile, khonung teng le Meitei lunggel phalou tahtah ho ikilah uva, inam kong ihin tol jing uva ahile chun, inampi hung sem thah kit ding hi, hung hahsa ding ahi ti hi tunia kaga sei nom ahin. Hiche chan chu tunia Kuki Channel a neocha igamsung update ho le iga kihil theina ho hiche chan chu intin, tuni Kuki Channel ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phattheina boh jing tauhen.